Today we're going to practice the exercise 14, Mili, my best friend. Now, pay attention that we practice the scale of G major in the last video. So if you haven't practiced that scale, you need to go back in the other video, the other exercise, and do it and learn it. Because these songs, there are 4 songs to practice the scale of G. Hoy vamos a practicar la canción, el ejercicio número 14 que se llama Mili, mi mejor amiga, o Mili, my best friend en inglés. Acuérdense que en el anterior video practicamos la escala de sol mayor. Si no lo han practicado, vayan y practíquenlo, porque estas lecciones, estas canciones que son 4, están hechas para practicar la escala, para practicar la posición de la escala que aprendimos y para practicar los acordes que aprendimos. So what we learn from the scale, we learn the notes, all of them, F sharp, and we also learn chords. In the left hand, we're going to play chords, ¿ok? Otra cosa, para la mano derecha en esta pieza vamos a tener 2 posiciones. Una, esta. Una empieza aquí. Y la otra, esta va en los 2 primeros sistemas. Y en los 2 últimos sistemas tenemos esta posición de sol. Así que movemos las manos. One important thing here to notice is that we have 2 positions in the right hand. One is with the number 3 in sol, G, and the second one in the last 2 staff, we have this position. So make sure that you change and you realize what you're doing in there, okay? So I'm going to play the right hand, and then you're going to realize what I mean. Voy a tocar la mano derecha. And then podrán ver cuál es la posición a que me refiero. Así dice la mano derecha. Second. Go back to the first position at the end. Vamos a la primera posición, a lo último. Voy a volver a tocar. Termina the right hand. That's the ending for the right hand. Go back to the first position. In the left hand, we have the chord of G, which is the same playing in here. If we play it like this is another position, but still is the chord of G. Esta es otra posición para el acorde de sol, que inicialmente es así, pero tenemos esta otra posición. Y el acorde de re. So, chord of G and chord of D. G and D. And that's the only one that you're going to play in the whole song. So let's put it together.